Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i kun-isiwlen s taqbaylit deg onde moyenne 205 mètres. Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tsarut lɛaḍima. Acu tessnem kunwi yettḥessisen iḍ-agi ɣef talalit n Sidna Ɛisa? Imken ur tessinem ara belli ulac win i d-ilulen deg ddunit am netta. Ittusemma Ɛisa d mmi-s n Meryama. Kunwi teqqarem Smaɛil d mmi-s n Ibṛahim, Yeḥya d mmi-s n Zakariya, Muḥemmed d mmi-s n Ɛebdellah. At ddunit ttawin dima isem n baba-tsen. Acuɣef ihi Sidna Ɛisa ittusemma d mmi-s n Meryama? D awal Ṛebbi i aɣ-isfehmen, alaxaṭer ur yesɛi ara baba-s deg ddunit. Ilul-d seg yiwet n lɛatqa, ilul-d s lqudra n Ṛebbi, mačči s umlili n urgaz d tmeṭṭut akken ay d lɛada mi ara lalen wat ddunit. Ilul-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s lqudra n Ṛebbi. 700 iseggasen uqbel i d-ilul, ikacef nnbi Icɛaya s imeslayen-agi, yenna-d: "Ad awen-yefk Ṛebbi s yiman-is leɛlama. Attaya yiwet n lɛatqa ad terfed s tadist, ad d-tarew yiwen uqcic, ad as-semmin Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Ad ters lḥekma ɣef tayet-is, ad ittusemmi amḍebber lɛaǧeb, Ṛebbi iqwan, Baba n dayem, Lmir n lɛafya." Iḍra akken i d-yenna Icɛaya lweqt-nni mi d-ilul Lmasiḥ. Yiwen nnbi nniḍen zik ikacef anida ara ilal Sidna Ɛisa, ittwakteb: "Kemmini ay temdint n Bitlḥem, ulamma telliḍ d tamecṭuḥt gar ilulufen n temdinin n Yahuda, seg-m ara yeffeɣ win ara iḥekmen, win ilan si lebda, si dayem ɣer dayem." Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tsarut lɛaḍima. Ṛebbi ixleq baba-tneɣ Adem seg wakal. Aql-aɣ akk d arraw n Adem, akken llan diɣen lenbiya. Ittwakteb bunadem amezwaru ikka-d seg wakal, d akal i yella. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iṣubb-d deg yigenni, ittusemma lmanẓur s taɛrabt, win i d-iṣubben. Iṣfa am udfel d lehwa. Igad nniḍen llan am akal, ur ṣfin ara, umsen s ddnub. Ittwakteb Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad isellek imednuben. Yusa-d ɣer ddunit d aberrani, am akken usan-d Waɛraben d Irumiyen ɣer tmurt n Lǧezzayer d iberraniyen. Kunwi tellam d at tmurt, d Imaziɣen i d-ilulen deg tmurt, am akken Sidna Adem d warraw-is merra llan n ddunit, alaxaṭer lulen deg ddunit. Lmasiḥ ila ɣer Ṛebbi uqbel i d-yusa. Yextar ad iṣubb ɣer ddunit, iwakken ad isellek at ddunit. Ittwakteb deg Inǧil: "Di lebda ila wawal, awal ila ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi." Netta ila di lebda ɣer Ṛebbi, yis i yella kulci, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa deg wayen illan. Awal-nni yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ, neẓra lɛaḍima-s. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yuɣal d lǧetta, yuɣal d argaz, lameɛna ikka-d seg usawen. Yella lmital ɣef sin irgazen yeɣlin deg uxerdus. Wa yenna-yas i wayeḍ: "Sellek-iyi, wah, ssufeɣ-iyi si lwessex d waluḍ-agi." Iǧaweb-as wayeḍ: "Ay amehbul, amek ara k-sellkeɣ? Aql-i am kečč." Llan i sin deg uxerdus, ur zmiren ara ad mɛiwnen. Imiren slan i yiwen n ṣṣut seg usawen i sen-innan: "Ddmet amrar-agi ara wen-d-greɣ." D win-nni ur neɣli wara deg uxerdus i d win i izemren ad ten-isellek syin. Iwwi-yasen lmenɛa seg usawen. Ma yella yiwen nnbi yifen lenbiya nniḍen merra, ur izmir ara ad aɣ-isellek seg uxerdus n ddnub, alaxaṭer illa n ddunit am nukni. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur iwret ara ṭṭbiɛa n Adem, alaxaṭer ur d-ilul ara seg urgaz, ilul-d si lqudra n Ṛebbi, yusa-d seg iwsawen. Ṛebbi iceggeɛ lemlayek-is ad xebbren i wat ddunit ɣef tisin-is. Nukni yettkellen ɣef Sidna Ɛisa, nefṛeḥ s talalit-is, leɛǧeb wussan-agi, akken ferḥen lmelaykat. Mačči s lefṛaḥ n wat ddunit iɛellqen ilulucen d leḥwayeǧ ittberriqen ɣef tayda, iwakken ara sferḥen warraw-nsen. Mačči s tuččit d tissit, neɣ s tisin n Papa Noël. Xaṭi. Lefṛaḥ-nneɣ yesɛa ssebba di ddeɛwa-agi, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ilan d ṣṣifa n Ṛebbi, isanez iman-is, izdeɣ gar-aneɣ, neẓra lɛaḍima-s. Nḥeqqeq yusa-d ad isellek imednuben am nukni, iwakken ara ɣ-yawi ɣer Ṛebbi. Ataya leɛǧeb ayen iɛeggen wussan-agi. Yusa-d ɣer ddunit-a Sidna Ɛisa. D awal Ṛebbi illa Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal lɛali Sidna Ɛisa. Iɣleb ddunit-a Sidna Ɛisa. Ur idenb ara Sidna Ɛisa. Ilḥa deg ubrid ilhan, isɛa ul iṣfan, sɣur Ṛebbi i d-yusa Sidna Ɛisa. Mačči ala d yiwen deg ddunit i yeslan i ṣṣut n Ṛebbi deg targit. Mačči ala d yiwen i yeẓran lmelk, i iqeblen lexbar n Ṛebbi s uqemmuc-is. Ad awen-ɣreɣ tura seg Inǧil amek Ṛebbi iceggeɛ lemlayek-is ad xebbren i wat ddunit lexbar lɛali ɣef tisin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb deg Inǧil, Ṛebbi iceggeɛ lmelk Ǧibril ɣer yiwet n lɛatqa isem-is Meryama, izedɣen di Naṣira, temdint ilan di Jellil. Taqcict-nni d Yusef i tt-yuɣen, yiwen ilemẓi deg uxxam n Dawed, lameɛna mazal ur teddi tislit. Ikcem ɣur-s lmelk, inna-yas: "Laslama a lala, Ṛebbi ixdem-am yiwet n lemzeyya tameqqrant, illa yid-m." Meryama ur tefhim ara lmeɛna n yimeslayen-agi, tugad nezzeh. Lameɛna lmelk inna-yas: "Ur ttagad ara Meryama, alaxaṭer tufiḍ lemzeyya ɣur Ṛebbi. Aql-akem-id ad terfdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa. Ad yili d ameqqran gar medden, ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi Ttaɛla. Ṛebbi ad t-yerr d lḥekkem am jeddi-s Dawed, dɣa ad isselṭen ɣef uxxam n Yeɛqub i dayem, sselṭen-as ur tettfak ara maḍi." Meryama tessuter-as i lmelk: "Amek ara yeḍru wayagi, imi ur ssineɣ ula d yiwen urgaz?" Lmelk iǧaweb, inna-yas: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Ṛebbi Ttaɛla ad kem-tɣumm s tili-ines. Daymi aqcic iqedsen ara ilalen seg-m ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi, imi ur yesɛi ara baba-s deg ddunit." Meryama tǧaweb-as s wanuz: "Aql-i d taqeddact n Ṛebbi ay lliɣ, ad iḍru yid-i akken i d-tenniḍ." Dɣa yeǧǧa-tt lmelk. Lmelk Ǧibril ittuceggeɛ diɣen ɣer Yusef, ilemẓi ara d-yaɣen Meryama d tmeṭṭut-is. Mebla ccek aqcic-nni ineḥcam, isetḥa mi yesla ayen qqaren medden ɣef tislit-is. Ṛebbi yefhem irkul ixemmimen-is, iceggeɛ lmelk ɣur-s, i s-yennan: "A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tqebleḍ Meryama d tmeṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛṛuḥ Lqudus. Aqcic-agi ara tesɛu ad ittusemmi Ɛisa, yeɛni amsellek, alaxaṭer d netta ara iselken leǧnas si ddnubat-nsen." Leḥwayeǧ-agi merra ḍran iwakken ad ittukemmel ayen i d-yenna Ṛebbi zik s nnbi Icɛaya, ayen i awen-ɣriɣ seg lina. Attaya, yiwet lɛatqa ad terfed s tadist, ad tesɛu aqcic, ad as-tsemmiḍ Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Mi d-yuki Yusef, ikker, ixdem ayen i s-yenna lmelk, iwwi Meryama s axxam-is. Lameɛna ur ikcim ara ɣur-s armi d-terba, tesɛa aqcic-nni semman Ɛisa. yiḍ-nni, mi d-ilul Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg Bit Lḥem, akken i d-ikacef nnbi zik, llan deg yigran kra imeksawen ittɛassan iqeḍaren-nsen. Iḍher-asen lmelk n Ṛebbi, tmurt merra i s-d-izzin tettufeǧǧeǧ s lɛaḍima n Ṛebbi, ugaden nezzeh. Ini-asen lmelk: "Acu ɣef txelɛem akkagi? Usiɣ-d ad ken-awiɣ lexbar lɛali sɣur Ṛebbi, ara yilin i medden irkul d ssebba n lferḥ ameqqran, alaxaṭer iḍ-agi di temdint n Dawed ilul-awen-d yiwen umsellek ittilin d Lmasiḥ, d Ssid. Ataya wamek ara tɛeqlem: ad tafem llufan-nni yettel, iṭṭes di lemdawet." Di teswiɛt-nni, temlil-d yiwet lemḥella lmelaykat deg yigenni s lmelk-nni i sen-ihedṛen i yimeksawen, ḥemden Ṛebbi, nnan: "Lḥemd i Ṛebbi ilan deg yigenwen ɛlayen, d lɛafya ɣef imezdaɣ n lqaɛa ixedmen lebɣi-ines." Mi ruḥen lmelaykat ɣer igenni, imeksawen-nni ḍebbren wway-gar-asen, nnan: "Iyyaw, iyyaw ad nruḥ ɣer Bit Lḥem, ad nẓer s wallen-nneɣ ayen iḍran, ayen ɣef i aɣ-ixebber Ṛebbi." Ferḥet, ferḥet a medden di kul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i xebbren lqanun lanbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Ay imeẓyanen, wtet ifassen-nwen, imi d-ilul ass-agi Ssid-nwen. Qeddmet-as ulawen icebḥen, ɣas llufan iwwi-d sseɛd fell-awen. Ay muminin, ad tamnem, win ɣ-tt-id-yelli di lexbar imeɛnen. D Lmasiḥ amsellek i d-ilulen, win yumnen yis ad yidir dayem. Llan Leqbayel iwumi iḍher-asen lmelk deg targit. Llan wid i yi-d-innan ayagi, llan wiyaḍ ɣef sliɣ. Llan wid i yi-d-innan ẓriɣ Sidna Ɛisa deg targit. Ihḍer-iyi-d, umneɣ yis. Ɛni ur tebɣam ara iḍ-agi ad tqeblem iman-nwen? Imeslayen-agi i d-yenṭeq lmelk i Yusef: "Ur ttagad ara, ad tqebleḍ." Iqqar-awen: "Ur ttagadet ara ad tqeblem Sidna Ɛisa amsellek i d-yusan ad isellek leǧnas irkul n ddunit si ddnubat-sen." Sidna Ɛisa yebɣa ad yili d amsellek-ik a gma, d amsellek-im kemmini a weltma. Ibɣa ad yili fell-awen d Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-wen. Ur ttraǧut ara ṣṣut n lmelk, ur ttraǧut ara targit. Qeblet awal Ṛebbi iḍ-agi. Qeblet Sidna Ɛisa Lmasiḥ, awal Ṛebbi i d-yusan ad yuqem tifrat gar-awen d Ṛebbi. Llan wid ur nqebbel ara mazal tektabt tamezwarut n win ara ihuzzen ddunit, taḥkayt n talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi kteb-aɣ tura, i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset kul ddurt ɣef lweqt-agi, i nnuba-agi kun-ittawḍen si Transworld Radio, onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo. Ass n ssebt amezwaru n yennayer ad tebdu nnuba tajdiṭ ittusemman Aman iddren, i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, ibɣan ad ḥefḍen amek ara t-tebɛen. Nnuba-nni ad tili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, ad tebdu s ssebt amezwaru n yennayer. Beslama, Amanwil, ad yili Ṛebbi yid-wen ddurt-agi.